Helo blant, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff. Ac o ni, mae Miss Davies a Miss Anthony wedi bod nôl yr ysgol a ni wedi gweld eich eisiau chi'n fawr iawn, dyn ni Miss Anthony. Ni wedi, dwi'n ysgol ddim bod un peth hebddo chi. Na, mae'n dywel iawn mae hebddo chi, mae'n rhaid gweud. Ond chi dal wedi parhau i weithio adre a ni mor ddiolchgar i chi. Chi wedi bod yn gweithio'n galed a mae'r gwen ar ein gwynebau ni bob tro ni'n gweld lluniau o'ch gwaith chi'n cael ei lanlwytho i teams. Chi diolch yn fawr iawn i chi waelod yn colonnau ni yn weithio mor galed. Ac un wythnos fach i fynd. Gant o hon yw'r fideo olaf cyn gwylio'r haf, ond i'n meddwl dyn ni at ein gilydd i wneud iddo chi gan dymuno haf hapus i chi ar un pryd. Felly, chi'n barod i glywed eich gweithgareddau chi'n wythnos. Miss Anthony, chi eisiau dechrau? Mae'r gweithgareddau'r wythnos yma, ni wedi bod yn edrych ar arwyr, yndyn ni, ac y holl weithwyr allweddol sydd wedi bod yn arwyr i ni. Ond o'r wythnos yma, yn iaith, dyn ni eisiau chi i ddewis pwy yw eich arwr chi. A gallai fe fod yn unrhyw un i chi moyn. Gallai fe fod yn unrhyw aelod o teulu chi, gallai fe fod yn un o'r gweithwyr allweddol, neu hyd yn oed arch arwr go iawn. Nes i chi tynnu llun yr arwr, falle sgwennu geiriau, ysgrifennu geiriau yn disgrifio pam bod y person yma'n arwr i chi, ac os ych chi'n gallu, ysgrifennu brawddegau i esbonio pam bod y person yma yn arwr i chi. Ni'n edrych mlaen i weld pwy ych chi'n dewis. Da iawn, pob lwc do hwnna. Wedyn, eich tasgwyddoniaeth chi yw i greu archarwr hedegog, sef flying superhero. Mae yna daflen i fynd â fe ac ystylunwch y cyfarwyddiadau i weld allwch chi greu archarwr hedegog. Dwi'n edrych ymlaen, cofiwch rhoi fideo neu lluniau honno nhw ar Teams ni gael gweld. Rydw i wedi cynnal ar arbrawf ac leifais llawer o hwyl. Gobeithio gewch chi yr un faint o hwyl hefyd. Mae hwnna yn swnio yn gyffroes iawn. Yn dyneithiau'r wythnos yma, dyn ni'n edrych ar pethau poeth ac oer. Mae yna arch arwyr i gael ar y daflen, un tan, archarwr tan a archarwr rhew. Ond beth i ni moyn i chi wneud wrth wythnos yma, yw mynd o gwmpas y tŷ i chwilio am pethau poeth ac oer. Hefyd, mae yna daflen i gael poeth ac oer, a dwi eisiau chi edrych ar y daflen, trafod y daflen gyda oedolyn, ac yna lliwiwch y pethau poeth yn goch a'r pethau oer yn las. Pob lwc. O, hyfryd. Nawr de, celfyddydau mynegiannol. Rydyn ni eisiau chi greu mwgod, sef masg o'ch hoff archarwr chi. Allwn unrhyw un, allwn Batman, Spiderman, Batgirl, pwy bynnag chi'n gweld. Neu hyd yn oed mwgod fel mam a dad, pwy bynnag yw'ch arwr chi. Ewch ati fod mor greadigol a phosib ac allwch chi hyd yn oed actio fel nhw'n gwisgo'r mwgod. Mwynhewch. Y mathemateg yr wythnos yma, ni'n mynd i edrych ar rhywbeth bach o wahanol. Ni'n mynd i edrych ar cymesurau. A beth ni eisiau chi wneud, mae'n y taflenni ar gael, mae un daflen yma, ble ni'n torri siapiau ar y dde, ac yna chysylltu gyda siapiau ar y chwith i greu un siap cyfan. Yna, mae yna dasg bach arall, ble mae hanner y llun un ochr a hanner y llun yn ochr arall. Fysech chi tynnu llinell, neu llinell i cysylltu'r ddau hanner. A fan hyn, gobeithio, ydych chi yn gallu orffen y lluniau cymesuriol, creu'r ochr arall mwyn creu llun cyfan. Hefyd, yn cymhwysedd digidol, mae yna dasg cymesuriol i gael ar top marks ac i ddatblygu eich sgiliau ac i datblygu eich dealltwriaeth o gymesuraeth. Pob lwc i chi. Joiwch ar top marks. A tasg iechyd a lles chi wythnos hon, rydw i a Miss Anthony wedi brysur, ydyn ni Miss Anthony? Ni wedi. Sori rieni. Ni wedi creu fideo i chi ddilyn ni yn gwneud symudiadau fel archarwyr. Felly fi'n gobeithio wnewch chi fwynhau. Gwisgwch lan fel archarwyr. Bi o'n i'n neud gwisgwch clogyn a mwgod a mwynhewch. Ganta hwn yw'r dath gola iechyd a lles am eleni. Mwynhewch gyda ni. A'r bocs olaf wrth gwrs yw llythyren yr wythnos. A llythyren yr wythnos hon yw castanets. Felly, beth sydd gyda chi yn eich tŷ chi sy'n dechrau gyda C?
A dyma beth rydw i a Miss Anthony wedi darganfod yn y dosbarth. Do, eithon ni ar helfa pethau C yn chwilio o gwmpas y dosbarth yn gloi. Ac mae car. Mae yna cylch. Cyw. Dwi wedi gweld ysau cyw. Mae cyw wedi bod yn ysgol yn aros amdano am bawb i ddod nôl. Ydy. Cot coch. Cwningen. A ciwb. Felly ewch chi ati i chwilio am bethau sydd yn dechrau gyda C. A ni'n gobeithio'n fawr iawn o'ch chi mwynhau y gweithgareddau, dyn ni Miss Anthony? Ni wedi y rai o'r wythnos ola cyn bod chi'n cael mwynhau y gwyliau haf. Ie, felly, cyn bod ni'n gadael â chi am y gwyliau haf, mwynhewch y gwyliau mas draw, byddwch yn ofalus a treulio'ch amser gyda'ch teulu gan fod yn ddiogel. Gwyliau haf hapus i chi blantos a diolch o wylod yn calonnau i chi am yr holl waith chi wedi gwneud eleni. Joio! Gwyliau haf hapus! Ta-ra!